jyst un tamed bach. O, helo na, a chroeso i Gegin Nancy. Heddiw, rydw i am wneud pwdin blasus iawn, treifl mewn gwydyr. Gwydyr ydy glas. Ydych chi'n offi treifl? Wrth gwrs eich bod chi. Mae pawb yn offi treifl, a dyma'r cynhwysion. Cacan Madeira, sprinkles, mafon, cwstard, cnau almon wedi ei tostio, hufen wedi ei chwpio, a jeli coch. Yn gyntaf, toddwch y jeli mewn dŵr poeth iawn. Ac ei droi gyda llwy bren. Nesaf, rhowch ddarmau o Cacan Madeira yn y gwydyr. Yna, ychydig bach o fafon ar ben y Madeira. Nawr, rhowch y jeli yn y gwydyr ar ben y mafon. Rhowch y jeli yn yr oergell am 30 munud nes fod y jeli wedi ei setio. Oergell ydy ffridge. Tynnwch y gwydyr o'r oergell a rhowch dim bach o gwstard ar ei ben. Nesaf, rhowch hufen wedi ei chwpio ar ben y cyfan. Gan ddefnyddio llwy fwrdd. Nesaf, addurnwch y treifl gyda cnau ac addurniadau lliwgar.